Amek i sen-qqaren? Amek i k-qqaren? Ɛeggeḍ ciṭuḥ. Vas-y, tura nali ɣer din. Ur ttedduɣ kunwi, maɛlic. Très bien. Ɛeslama-nwen. Amek, d acu tettwaliḍ i lmatch n wass-a? Ttwaliɣ les supporters leɛben bien. Ttwaliɣ les spectateurs nexṣer, nexṣer yelha, nerbeḥ yelha. Tura as-nini i ccɛeb-agi i d-yusan ma nexṣer, ad kem-tettawet ara akked. Isem-ik, isem-ik? Dunya. Ansa d-truḥeḍ? Si Tizi Racid. Tizi Racid, xyar nnas. Tizi Racid, la ville akk neɣ village? Très bien, ɛeslama. I keččini? Azul fell-awen, qqaren-ak Dunya Amayas. Ruḥeɣ-d ad ferrǧeɣ lmatch n wass-agi. Twalaɣ lferḥ akk, les supporters llan. Win ay irebḥen ass-a? JSK. Acḥal? 2-0. Tḥemmleḍ JSK, ha? Ḥemmleɣ, ih. Ah, bah, très bien. Ma ad tuɣaleḍ d ajewwar n JSK ɣer zdat. Ah, ncallah. Tleɛbeḍ abalun? Leɛbeɣ, ih. Mais c'est la première fois d-truḥeḍ ɣer lestad? C'est la première fois, aql-i d tikkelt tamenzut ad ruḥeɣ ɣer dagi, ɣer lestad n 1er novembre n JSK. Ad s-iniɣ afud igerrzen i wid akk ixeddmen yellan ɣef uqerru n JSK. Ncallah, akka ad tkemmel sya ar zdat. Aql-aɣ yid-m a JSK, ama trebḥeḍ ama txesreḍ. Cceɛb akk yid-m. Vive Imaziɣen. Isem-im? Mernisa Keddouni. Très bien. Tura keččini, ilaq ad d-tiniḍ sin wawalen. Truḥeḍ-d en famille. En famille, nnan-d warrac-agi ɣ-tuḍa JSK nferreǧ ɣer Muḥend. Iɛǧeb-ak lḥal uya keččini, bien. C'est bien, dagi mi d-tɛeddaḍ, normal, c'est bien. Si zik nettruḥu-d ar stade. Ah bah, très bien. Si zik nḥemmel abalun. D-tiniḍ isem-ik? Ɛebdennur. Ɛebdennur. Ah bah, akka ihi. Bon match, Ɛebdennur. Tizi Raced, ncallah ad nerbeḥ. Ncallah. Isem-iw Anaïs, usiɣ-d si Tizi Raced. C'est pour la première fois, ruḥeɣ-d akked baba, les cousins-inu, les cousines. Ttmenniɣ ad nerbeḥ. Ayen, après JSK. Amek i tettwaliḍ l'ambiance n lmatch-akini akkit? Ma tettwaliḍ akka lɣaci, Yelha, tettmenniḍ ad d-taseḍ chaque fois. Akka yelha. Ur nini aseggas ameggaz, aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan. Ncallah d aseggas ɣef wacu ara nerbeḥ. Tanemmirt-im. I kemmini? D acu ara d-tiniḍ? Ini-d vive JSK, bdu déjà vive JSK. Vive JSK. Ad terbeḥ ass-agi neɣ xaṭi? Ncallah. I le MOB, d acu i tettwaliḍ deg-s? D atmaten. D atmaten, d atmaten. Aql-aɣ amek i k-d-iniɣ, vive Imaziɣen, aseggas ameggaz i yal Amaziɣ anda ma yella. Aql-aɣ d tikkelt tamenzut ara nleɛb akkagini deg useggas-nneɣ, d tikkelt tamenzut, nettmenni-asen rrbeḥ, ncallah. D aseggas ara d-yawin akk lfuruḥ i yal Amaziɣ, i yal yiwen anda ma yella, mačči kan i Imaziɣen, i cceɛb kamel. Tanemmirt-im. Merci beaucoup.